Aquí estamos trabajando en este Ford Focus que tiene un ruido cuando prendemos el motor. Ese es el ruido que se escucha eso. Parece que hay un molino ahí adentro. Vamos a desarmar unas cuantas cosas y vamos a ver de dónde proviene este ruido. Principalmente vamos a quitar la banda para ver si no hay alguna polea o alguna bomba por ahí que sea la que está dañada. Y ahora sí, sin la banda, pues sin la banda vamos a prenderlo otra vez para ver cómo se escucha. Y es el sonido del motor solo. Obviamente una de estas poleas es la que va a estar ocasionando el ruido. Y la cual es la bomba del agua. Esta bomba de aquí es la que está ocasionando ese ruido. Así que vamos a quitarla, vamos a reemplazarla y verán cómo va a quedar ya con la bomba de agua instalada nueva. Bueno, ya quitamos la bomba de agua y miren nada más la condición, cómo es que está. Ya incluso sin aspas, ya no tiene pues nada que girar a la bomba. De puro milagro el carro no se estaba calentando. Aquí la diferencia, miren nada más. ¿Por qué creen que haya pasado? Bueno, pues por el uso, el tipo de material. Obviamente esto es plástico y si no se atiende a tiempo, pues todo esto es lo que va a pasar. Esto ya tiene mucho tiempo que estaba dañado, no es de apenas que empezó el ruido. Así que pues bueno, vamos a instalarlo. Pues ya que lo tenemos armado, ahí está la bomba de agua nueva ya instalada. Pues vamos a darle marcha a ver cómo se escucha, a ver si hay alguna diferencia, obviamente. Obviamente ahí está la diferencia. Se quitó el ruido. Dato curioso, a pesar de que la bomba estaba dañada, no se calentaba el auto. Aquí podemos ver que ya empieza a haber un poco más de circulación. Se empieza a ver ahorita ya, pero estaba tirando el agua. Anteriormente no le pusimos atención a eso porque nos guiamos directamente el ruido. Y bueno amigos, con esto ahí quedó, ahí está. Este es el problema de la bomba del agua. Estaba generando ese ruido. Muchas gracias por mirar este video. Si les ha gustado denle like y compártanlo.